Lamba hoda no hom. Uttor Dokkin Pub Pojim jemon no puro oi, thik hoda hole hoda hono no puro oi. Ecche je Bagajola, Mugujoba, Borol thanat jidukko bhikkhu songho egottor oyon, a jidukko dukke mile morot egottor oyon, bekkun olode ami sonnasi ar grihi diyan karonottun dochchan karone jormo oye. Bekkunottun aro ekkan podedi ja puribo. Obidya trishna jorme dui karon. Jormo hoile hintu obossoi moron. Obidya trishnar karone punojormo mone no holeyo punojormo ode baddho oi. Punojormo ole jala dochchar sainne asiyan lokkho lokkho hajar koti tiyar ham, koti koti tiya rastro bidire manuj agon, manuchunore gujjai gorana ham. Joto puror ham thebo, kormoi te siyan no buje, deho dharon golle. Osuge te siyan no buje, ham age, buroi te no buje, moronane te no buje, puo ji onalot agon, bekkani gujjai guri para no jai. Siyan somoy no dibo, moron no do jaboi, te jare pai tare te nejebogoi. Senotte mul Buddho dhormo bujjo sele nibir, lokki, ar je tara monore gocche pore, tik diye de monanore uju gora pore, tutturoi de monanore haja bidire pora pore. Haja bidire orthat mono bidire tare lokki gora pore. Ei sebabe jara nahi goribe ar, te Buddhor hoda hole, jahate bhikkhu songhor agar laginei dayok dayikar mongol oi. Anyo hoda hoi dile siyen Buddho dhormo noi. Bujor hodagan. Bhikkhu songhor mongol oinei dayok dayikar omongol ok, anyo hoda hole siyen Buddho dhormo noi. Ek hoda Buddho dhormo, santi baira je hobo, siyen olode Buddho dhormo noi, santi bidire hoda hole siyen Buddho dhormo. Te kaje Buddhor ubodej grihi ba probojjadhari, bekkunotte olode ubodej. Somosto ei je jol jagulugottun mukto pebatte seinei se tumi dan do, danan hub gurutto do, jemon ganno, jibe lekkuon gela, anpadi mui suni roiyong. Buddho dhormo jemon mui hoi duong, pittimi bugur moddhe rajyo sason goille tinno subject lage. Science, arts, commerce. Iyan to bekkune jano, science ortho hi? Boigyanik, gobesona. Commerce ortho hi? Bebsa. Ar arts ortho hi? Rajniti. Raja, upojukto gyani manjor niti, rajniti, tinno subject. Thik Buddho dhormo ei bhobo songsar dugottun ajer obatte sele, atte atte guri ajer obatte sele, ba ekkubare ajer obatte sele, tahole tattun tinno subject dorkar. Binoy, Sutro, Abhidhormo. Ei Binoy, Sutro, Abhidhormo ibe obossoi dorkar. Ei Tripitok Sastro, Binoy ortho, ei Sutro ortho onitto, onitto ortho jiyan jormo oye siyan no thai, bipodgrosto. Ei puro ai. Sutro jara nahi onittogan bujibe ar, ei songsarot je je te thei no pai, mone no holeyo je pai. Buddhottunu te jonmo jonmantore Buddho, moronan te bodhisotto, ei prosongsa no gore, baji thanan te prosongsa gocche. Jekke Buddho না পেয়ে যথার্থ চারি সত্য দর্শন, দীর্ঘকাল বহু যোনি করেছে ভ্রমণ। এবার পেয়েছে সে সত্য দর্শন, ভবনেত্রে তৃষ্ণা এবে হয়েছে নিধন। উৎপাদিত দুঃখের মূল দুঃখের কারণ, পুনর্ভব পুনর্জন্ম নাই রে এখন। Bodgajo tole jekke gathabo Buddho jekke uchcharon guri pacche, bodhisotto jonmo jonmantore te seye, jonmo oine phire no potto, jala pora no pedo, ar buro no odo, no motto, omor obar seye. Ebar te Buddho buji pallo, sari arjo sotto gyan peinei pe, asokko gyanan peinei pe, kaje jogodot jonmo ole kiyoi baji thei no pare. Kaje ei sari sotto mui no bujong, ei dehogan honna baneye, poncho skondhore honna toyri gocche mui hoi no parong. Ebare hoi pacchong, Sei obidya trishna monottun mui ucched gocchong, more ar punojonmo ghor hali gocchore mui dhongso gocchong, obidya trishnare mor punojonmo nei ar. Haje punojonmo jekke no, more hono jone ghor bangi di no pariba. Ete ecche utsaho olode sutru, jara onittoan bujibiya, sei Buddho pojjonto pittimi bugottun jebatte tattun icchegan no elo. Proman hi? Te moronano sekke prosongsa no gore Buddho, jeda tanano prosongsa no gore. Haje Anando Bhantere hoye bilinei bekkune janon. Anando, Buddhore judi hole prarthona golle, ta kolpobote thei pare. Anando Bhante no bujon nai, Deboputro mare hoinei Buddho jade baddho oi peye. Thik Buddhoyo senotte songsarot Buddho hebatte noi, hebatte noi, poran bola mongolotte parami punno gocche, bor bor kolpo, ei je jadi gelegoi, tar Sommok Sombuddho onagan thatte sattok, poran bolatte eto mongoljonok noi hine, Buddho ekkena thebar seye, mare phang golle, baji buji guri thedo jeye, hintu bori noi je Buddho Deboputro maror karone deho dik guri peye. Te senotte olode tumi jara onittoan bujibiya, ei Changma jador moddhe, Changma Buddho jat, gannot jemon legile, aro ekkan hi agede, Binoy Sutro Abhidharma, Tripitaka Sastro. Aro ekkan age hi, poran bola mukto obatte, dan sil bhabona. Ye gannot gelakke, dan dibong bile sil palebong, bhabona guribong ni. Gannot bhabona gorede siyen ni. Tahole dan noi je jorito thebo, sil palana, sil lona loi te jorito thebo. Danor ortho no bujibo, dan dibo, sil lobo, silor ortho no bujibo, sil no palebo. Tahole tar bhabona chitto utpotti no obo. Jekke utpotti no obo, tar borbad jana bade hono subide te lab guri no paribo. Ei Buddho dhormo. Te senotte ei dan dede sil poripokko gurine guri. Tomare prai jagat upoma duong. Ei elakat prai manje more no degon. Jurojuri 94 ingreji sejendi jeyong. Se hotte Jurojuri tar mor jana noi. Haje ei Ajasora, Pansuri, 90 ingreji, 90 ingreji, pinojoron guri heyong. Ar sittun dori na jana noi ar. Haje jekke sutro onitto gyanan utpotti obo, tahole te bujibo de uccho mon, uccho chetona, uccho ahangkar. Tripitaka sastro bisoy nineni nijo dhormoanore habi, obiggo habidang obar te chesta goribo. Te gom obar chesta, binoy ortho, sutro ortho, obhidhormo ortho te janibar sebo. Ponchosil ortho hi? Ponchosil palele hi oi? No palele hi oi? Ei somosto ini te jani lobar sebo, tare hoide susikkito. Ar binoy ortho olode dukke gyan. Jara tumi eto je jala por, eto je pora por, tumi binoy hitte no palo? Binoy hitte no sigo? Tar ortho tomattun dukke gyanan nei. Pora por thogor, bejjodor, hoirani obar hono jaga nei ar somoyo nei, sittur ola. To tomattun binoy hitte no palo, tomattun dukke gyanan nei. Ei jattun dukke gyan utpotti obo, te hamakkai binoy rokka goribo. Ar binoy je rokka goribo, tar bhabona gotte olode sohoj. Ei iyon je bileti madi loi iskulon tullon, iskulon tuline tuli, bekkune jani pari, pakka ham gori palle hub nirapod, hintu madit moddhe cement balu guli dile no tige, padi jai. Pakka gotto gele, dhoro moro judi pakka gotto gele, sil lola lage. Kompokke pagana sijene sije madiyanore paga pore, ortat sil bana pore. Silor moddhe cement guli dile otiritto tigi, bekkune hoi pari. Ei, toma bor holana hamani. Thega dorot elo, ekkale mui ta gorot jeyong. Bhante mui koti koti tengar bebsa gorong. Bojore 30-40 koti tengar bebsa gorong. Mor je hoide di udi ari udi tenga hojjo ta. Lab thanga di goi, hintu horojjun itte suji no parong. Te mui tare hotte hamani, ekko hamani age. Hamanibot olot bosta, sol bosta, ja tuli dibi, hamanibo udin no oi hoi sero. Sillo lagede udit pade hamanibo hoi sero. Tottun sil lei de dongor hamani. Sil nei, jar phole tui hoi sero udin no pai. Ukko labor, seno udin no pai. Hengeri guno ar pore seno udin no oi, si hor bhante. Tui amake mot khai. Sujug pele ta porma bole huji no pai. Ju bele gal madi madi manjore thokai. Ei jenotte tor sil sara hamani hissu udin no ebe do bollu. Oi hor bhante. Ekna laj oye siyen honni hoi. Ta se karone ei je dan denayo bibol hitte oi manjor, sil sara udine dan dedon. Orthat sugu batte dan duo, hintu sil nei. Ar je Bhabona goro, onek bhabonagari, moi dujan, mada harap oinei. Sigun thik gotte 1.5 minute, 2 minute lage aro mor. Hono hono somoy jaji mara pore. Ei sanye gurinei sil sara bhabona goro, te bera bipodtan eje. Mui emon gurinei je jala tosse dagong, ei jonmobo, jonmo jonmantore no gorong para mottun banney hamni. Orthat dussilota achoron, ajjo nindiya, siloban, ajjo songho, mare felebar chesta, manuj baje dena, ei somosto obokormogunnoi onek kolpo mui hosto peyong. Ei hosto peinei bebar akolan bocche, ei ihokale ekka ukku kormophol bagi age, ei iyot ei jonmobot bhug gorongor, tobe rag no udiye. Ei je bisoy ninei mottun onek manje benne hoi duong, mottun bijor goro rag ude ne no udi, motte itte rag utto. Tomare bujei duong, ei je kothin sibor dan goranar ortho olode nijore udik pebatte, hi karone jonmo olo, matrigorbhot jonmo ole hi dukko, ma pedottun nigille hi dukko, nigili heyanot, monanot hottoman pire gore. Ei dukkoni bujibatte olode dan, sil, bhabona, punyo kormo gorede agudi agudi. Danor ortho lub tiyag, sil ortho hingse tiyag, muho bhabona ortho muho ogyan tiyag. Ei dan, sil, bhabona, ei marpode olode poran bola jotodin bhobo songsarot sorgo suk degon, manob kule durlob suk degon, ei punojonmoan tara kujol kormo gurinei guri prarthona goron. Tara debokul, rajkul, tara jonmo oinei debo manobor sukkoni tara guri piyak. Ar tara dan, sil, bhabona gurinei guri, ontor poriskar gurinei guri, jara dugottun ajere batte jara bor mai piyak, tara jadi dugottun mukto oi jebakkoi, obidde trishna hoi oinei. Ei bhabe dan, sil, bhabona kormo gore. Te mui sange, more joto purobar manje hodok gom hodok, hoto mana gorong, Joga Siddhi Bhantere hakke honne sora bigge oro hor. Mada harap. Je nahi ei sore obo no sige te MA pass hoda ole hoi. Tui Ponchosil no palai. Joga Siddhi Bhante sora bigge oro hodole hene hobor pai. Gano legon. Jokhon tokhon hobor pana loge loge no lekko. Hobordar, pap obo. Andaj guri dharona no goccho. Je tui hi hor, tare mana no gorong, tor sujug lagile tui hona, osubide hi? Jiyan noi siyan, hitte hoba? Ei, siyan hintu mui onek jonore mana gore gore mana no gorong. Aji no hoile ho, hodok hobo ikkini. Te se karone rag no udibar karon tomar. Ei punyo gorotte, ei nari purush, somosto dukkoni bujibatte tumi sari mohabhudor gyan lage. Buddho dhormo sohoje bujto sele nam rubor proti gyan, trilokkon gyan, sari mohabhut gyan, poncho skondo, arjo ostangik margo, proditto somutpad niti, ar 37 prokar bodhipokkiyo punyo chitto, 42 prokar dhatu. Te senotte mui sange rag kene udibo? Ei je tomar sari mohabhut, tomar iyan proti mile morodor, amar bhikkhu songhor judi ontorot mui morim, mui no them jogodot, homole morim, homole ei noro nari somaj, nije bektigoto ekkenatte ubot kolonkito gorim, ubot pap kam gorim, ubot ekotaboddho manjore bhag gorim, bhag gocche manjore ekota guribar chesta guribong, dussil manjore susil guribar chesta guribong, kiripon manjore udar guribar chesta guribong. Ei somosto hamani je nitto thebo mone gorer, tar onittogan bujei dibong. Iyan olode Buddhor sonnasir ham. Te mui sange dole dale suni rakku, ei je sari mohabhut, nam rup kare hoi? Nam rup boro boro sikkito manuj jigun agon. Te onek jonottun bijor gorong, susikkito oi no paron bekti, doctor degree tun bijor gocchong. Te nam rup te tumi boi poro, buddhi ikko. Accha, nam rup ortho hi? Nam rup boiyo doge hon, na ugulodi gora poribo. Nam ortho olode chetonagan, jen poran hoi ami, se poranan hoide nam. 32 prokar osuji heyanot je age, sul, heng, nok, dat, sam hoite gu porjonto. Tare hoide olode hi? Orthat rup. Ei rup olode rup, bedona, songga, songskar, bigyan, ponchoskandho oi jiyegoi. Ei je karone rupke je bhalobase, dukkhoke se base bhalo, dukkhoke je bhalobase, dukkho hoite chirokalo, mukti kohu nahi lobhe, kohe Buddho Bhogoban. Sei karone rup prem koro nahi diman. Ei ponchoskandho prem gatha. Je rubore dol lege, te dugore dol lege. Je dugore dol lege, te dugore gom pai. Te dugottun jonommo mukto oi no paribo, dole dale suno diman, diman ortho giniban. Ei rubore, rup, bedona, songga, songskar, bigyan, je gom pai, je hoj pai, bondhu milinei te mone gore. Basa, lalosa dekhaiye jibe jormo mritu tore, basaiye dubaiye ne dugero sagore. Ei somosto iyeni jekke ponchoskondhot gyanan no thebo, ei lub lalosa degebo. Lub lalosa degeinei ei basaiye dubaiye ne duger sagore. Jormo moron, jormo moron, thanda maj jemon panit hanni guri udon dubon, udon dubon, muron no jan. Ei sebabe gurinei prani ei bhobo songsar trilubor moddhe guri guri tha pore. 31 lok bhumir moddhe ei lalosa degaiye jibe jormo mrittu tore, basaiye dubaiye ne dugero sagore. Iyenitto rokka pebatte tomatto ei dan sil bhabona. Rong tamaja guribatte noi, donggo sristi guribatte noi, hojje rengal bajebatte noi, obagui guribatte noi, jukti moto hoda hobo, bejukti noi. Jukti moto hoda hoile judi aro manuj judi otiritto omongol goro, siyot o no hoj, se jukti hodagan. Iyan olode ama Buddho hoda. Te senotte mui sange gobir jara bidire jekke elung, monche manche eto je hodon, gom hodon, gom hole huji ona, harap hole bejar ona, iyen Buddho dhormo nei. Te tomare ekkan bujei duong, sari mua bodotto hi? Proti jemon uile dijone je bason dile, ikke prai tumi sej pode, boyosse noi, ikke tomattun sari mohabhut, tri lokkon gyan tomattun bhabona gorana usit. Silanusriti bhabona, ar tri lokkon bhabona, sari mohabhut bhabona gorana tomattun usit. Tahole jibonor moddhe tumi hi je labhoban o, ekmatro tumi hoi paribe. Te o nam hoda do hoi dilung. Setonagan nam, peyega rup. Tri lokkon gyan, onitto. Jiyen utpotti oi siyen dhongso oi, tare hoide onitto. Onitto ole jot songsarot ar sittobo ar hojpa biye no tai. Dukko. Jormo hoite dukko, jemon ei gabur milegun, gabur morottun, nek loye, muk loye mile morottunor obosta so. Te gurogune duk padon. Te gabur morottun duk patte, sangadik gurinei te duk par. Mok nei ne te duk patte gabur morottun. Te ta bette duk par, mokko agey ne te duk par. Toile loinei do duk, ode no lotteyo duk par, ode loineyo duk. Te gabur milegune duk padonne, bah, mama loi baba ek bichonot agon, hub sugi agon. Te more te nek orate. Nek nei ne te duk par, porma mileyo duk patte nek gotte. Tahole hundi hundi jeba. Ei tare hoide dukko. Heleyo duk, no heleyo duk. Siyen mui jara bidire thagode, mui more mui ubodai didung. Ecche bile hele, no hele bile more hele. Hele bile hunedi pila goi tola sini pore. Hi jala docche noi. Eto jala, ei tare hoide dukko. Ecche olode binoy, dukko otto, onitto otto sutru. Binoy otto dukko. Toile ei je tri lokkon bhabona hoda hoi dongotte. Onatto, onatto otto biporit dorson. Mone hotte pora no peitung, pora pa porer. Mone hotte bek manujunore balet gottung, balet gori no parongor. Mone hotte osuk no odung, osuk ongor, biporit dorson. Ullo dorson, sibere hoide obhidhormo, poromatto dristi, orthat ontordristi gyan, obhidhormo. Obhidhormo paide chitto choitosik rup nirban. Seranore bhitti gori obhidhormo desona gojje Mohamayere Bhogoban Buddho, ta mabore, jonmo data mabore. Ei chitto choitosik rup nirban, mui iyeni gobesona gorong. Iyeni jonosobhat ekjonye dijonye hobar poribattan mui no pangor, sedokke guri manuchun guri no udodon. Somosto era, radaratte, manosik chintiye, dondo, obab onoton loi manuj ei hodani hobar mor sujukko no pangor. Iyeni olode Buddhor hoda. Ei onitto dukko onatto judi bhabona goro bujinei, ole nole hetu judi tai, dibe jokka dibar agedi sotgoti lab goron ba margo pholo lab goron. Ibe olode mul hoda. Te sari mohabhut, tumi lubore home batte, hingsare home batte, ar somosto manje joto puro tomare ninde gotto, mare fele batte, ayojon gotto, ba dibe ekko thangotto, moitri chitto loi hene thana, sari mohabhut gyan laibo. Sari mohabhut ortho agun, pani, madi boye. Jemon madiyanor moddhe joto puro ar poran bola agedir hodoler agun bajedir tar bornona nei. Madiyane honodin prodisut no nilo, tui more hodailloi, tora jaga no di madiyane no holo. Ei ama hiyanot puri puro ar madi age. Sul, hei, nok, dat, sam, era, ar, aro mogoj, mudo pogona, gille, tur, pogon gulu, hoite ei puri puro ar madi age. Toile mui madi dokke guri dim, hobakko. A madiyane ek dage criticize guri hoite ulliye, ek dage ene ulliye. A more hobakko manje, amattun madi age de do. Siyan hole jogodor moddhe monan santo oi jaiyo. Tole songkipto bhabe hoi deongotte ikko gatha, 100 bojor hole no purebo, bekke guri dile. Tahole tare hoide madi bhabona, panir bhabona. Ei dehoganor moddhe 12 poroar pani age. Ei hoite pittang semahang pubbo lohito sedo medo accho bosa kelo singaniga lasika muttang. Orthat gam, rokto, puj, hoite sep, sigon, 12 poroar pani. Borgangan jot utpotti oye, oi Aizawl Chief Minister-o office-o jot thum oye goi, oi Borgangan. Tai ye Bongobosagoro hadat. Ei bidire jidukko mile morode hajor bijor pele dedon. Huluk gotton. Tahole pani ene hono din holo, iyen Borgango mile hajor, iyen morodo hajor no hoito. Poribo iye pon. Pani en poribo iye pon. Je hai tare santi de, jibon bare de, je gade tare heye jure de. Sai pai gotte, sob somoi pani ene la. Hono din pani ene no holo, more hajor pele duoj, more agi duoj, mui tore no dim ar. Tahole ei pani eno dokke guri tumi thago. Ei jara nahi torka torki gotton, ba gotton, moi du ejo, thai du no je jeni hogi gotton, ei sari mohabhut gyan nei tarattun. Ei kormodotto mote bortomane heba dibe jokka dile ki jeni, lej botte hur ejon kina hub sondehojonok. Bujile hodagan? Lej botte hur ejon kina sondehojonok. Segun. Karon obohormo guri dang ole keu rokka no peba. Ei senotte tumi pani dokke guri thago. Amattun ser poroar agun age. Te agunore ami jiyen guri ek guribo ma. Agunor lari janile agun sara prani no bajon. Agunor lari janile puri jebai. Ei nijo iyet seran agun age. Ekkan agunor hami rag tule der. Biporit dorshonore rag udiyer, girgiriyer, hola, hoda hoda. O nare ulbe dao. Tui de ama goru ecche sur gocchocchi. Hokke sur gori, sore, sur gori bedao. Girgiriyer, ucche dera. Ei, siyan ekka rag tule dena, ba asoktire bujo oi. Bujile hodagan? Siyan ek proar gorom. Ar ek proar gorom hami olode, sul dari page dede, ama hiye jai je her hodon age sini page dede. Siyan ek proar olode gorom, di proar gelo. Ar ek proar gorom olode hi, jora jori holok kala, buro. Sona dokke thelle hiye anare buro bane dede. Suguno lotte suguni do side side bane dede. Ta ham olode buro banana. Tinen gelo. Aro ekkan gelo de hi, iyen bangi dile olode bekkani parong mui bangi di, manje bujto ba no bujto, somoy hom bejon atte di no parongotte, songkipto bhabe hoi dongor. Te aro ekkan goromor ham hi, haja hei ranye hei, doro hei norom hei. Piloi bo udure udine para lor guri udur goi. Ei je gorom guri na guri janara gu banai di. Ei ser poroar gorom amar. Ei ser poroar gorom aguno no dokke guri. Aguno lari no janile jemon puri jai, ei ser poroar agun jodi mui bebohar guri no janong, mui dongso om, rag tuli no pari. Tahole monan santo oi jabo goi. Soi poroar boiyer age, atteng lari, hoda batta ho, sen ekkan boiyer amar. Aro je rokto, proti second-or moddhe rokto goda guriye peye no, jor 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 guri se ek proar boiyer, di proar boiyer. Aro je aduri age, bara lage, hogor, indi hogor, undi mojora je aduri ni pandi de jade boiyer, pese pese pune di nigili ja, se ek proar boiyer, tin proar gelo. Aro ek proar boiyer ki? Toledi age hogoragu, uguredi age nuogu, di sere hali. Siyan haliyanor moddhe boiyar utpotti or, gejot ni. Uh, no parongor. Age, age, hor, punon thengor, ei hudut guri fele degoi. Siyan ek proar boiyer. Ser proar gelo. Pach proar boiyer ki? Je udorottun gorom oinno paralo uduruor boiyer hele. Siyan ek proar boiyer. Pach proar gelo. So proar boiyer ki? Nije ekkan tanir pele, tanir pele siyen ekkan boiyer, ei soi proar boiyer. Ei 20 proar madi, 12 proar boiyer, ser proar agun, ei 20 proar madi, 12 proar pani, ser proar agun, soi proar boiyer. Iyen jekke tumi buji paribi, tahole tomar santo oi jebo monani, bujile hodani, hub songkipto guri hoi dongor. Ei je hosto biddo oine je kothin cibor dan goror, kothin cibor dan joto proar bekki age, mul lokko uddeccho olode ei gyanan pebatte. Ei gyanan jotokkon no pai, sedokkon icche no ole tattun jonmo lo poribo, icche no ole tattun mora poribo, punojonmo niron noi. Ei senotte kothin cibor dan, tumi ja hiju jala pora por, je ami ja hiju jala tosse per, otite toma ama purbo purushune je pejeyon doi, bobissote pebak. Kormo totto mote, hamiye jinissen dole heba no jar, ghor tullile ghoranot hebar, ek ret hebar ekkan aja nei, iyen ki kothin cibor danor punyor obab. Ei otit hoite bortomane Bonobhante ba goda dejchenot bhikkhu songho ala jala oinei je kothin cibor dan tumi bojore bojore je goror, Ei kothin sibor danor punyor phole tumi judi porokal bichchej goro, kormo pholore judi bichchej goro, tomar mon chitto durbolota obar hono ekkan karon noi. Kiya? Nagi je samire ek polla kothin sibor dan gurinei hoi kormo pojjonto norogot no jai. O hodar hodar. E Visakha, dubikko somoy, Pocchego Buddhore tin paba sollo bar tara tin ma ikko, bap ikko, ji ikko dan dinei di, jonmo jonmontore Visakha dagi sreshti dhoni hule tara jonmo lodak. Eto dan dibatte tumi senotte agroho prokash no goccho, age tumi nij silore tumi rokka goro. Silore judi rokka guri paro, edokkani je dan goror, ihokale, bektigoto gotton, kothin sibor danot punyo ja paro, bak lo, tahole tomar chitto durbolota obar karon hi? Te tumi hitte aro, ei jara dan guriba, ei sil paleba, bhabona guriba, se hoite judi tara ar hono oporad no goronde oi, tara durlob manob jibon olode tara nischit ebakkoi, kompokke, ar nole tara debo ule jebak. Dhyan sadhona golle, ketu poripokko ole, obidde trishna hoi gurinei guri tara mukto oi jebakkoi. Te senotte kormototto mote Buddho do haje jeda pode lang no pei, Sariputro Muglayon Bhantere, ecche je milebo tomar bhul bujabujir karone mori gelogoi, kormototto mote jiyen mui sunyo, mui pijon no gorong, hoyon di, te atti bucche ekkena rini seyo. Milebo jekke Buddhottun porelloi, hotat gurinei te Buddho soron loi tang hocche. Buddho dhormo songho oye hukkulung guri pocche. Pocche, panga anot porinei milebo hudik hudik oi jeyegoi pada hotta bekkani. Tahole kormototto mote te sodgoti lab gocche milebo. Kajei patte abile kene lab nei, dukko puribaj gurinei lab nei, karon tar siyot pabor mon nei ar. Ejette punyor upolokke aro Buddho dhormo songho, karon Debodotto songho ben moha pap guri tangori re tangori. Buddho, tui jiyen hoyos siyen thik hoyede, madi bidire somoy somoy go. Buddho 92 na 94 kolpo pore Pocchego Buddho ebo goi, Debodotto. Tahole ede to sanye durkormo no gore, boro dhoronor kormo no gore. Punyo kormotte eje monan sorol gurinei, hotat gurinei tar kormo poripokko oinei, te ayuyo pureye tar, punyoyo pureye, jogar loi ta moronan ecche. Te haje kormototto mote te sodgoti lab gocche, tar ke sinte gora no poribo. Tar ei je attiyo sojonore hoba, abilei no hadok, hani hani no tadok. Karon bekkun ecche de ecche suk obatte, santi jinissan pebatte, nirapode thebatte, ihokal porokal. Uddiccho do siyen noi ne? Ar tahole ikke morinei judi sorgot jei pare, durlob munuccho jibon judi pherot pai di, te mono duk pebar do hono ekkan karon noi. Ei se karone te ikke hoda hole de je bohut para jai, te tumi hub dole dale, jemon toma murubbibo mon nuniye dayokko je holo, te je Mongol Sutro hoda, te Mongol Sutro hoda do age, "Asevana ca balanam panditananca sevanam puja ca pujaniyanam etam mangalam uttamam." Murkho manuj seba no gora nai uttom mongol, pondit manuj seba gora nai uttom mongol. Murkho manuj seba no gorana uttom mongol, pondit manujore seba gorana uttom mongol, gyani byaktire pujo gorana uttom mongol. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam mangalam uttamam. Ago jonmo punyor phole purotirup dejot jonmo lona sangadik uttom mongol. Purotirup dejot jonmo lole nije sompotti jeni hamebo seni bekkani nije bhog gori pare. Nijore sot pode sale pare. Hulo mela onne dan, sil, bhabona, punyo kormo loi thei pare. Ba sotto hoda loi soli pare, sotto hoda loi udi pare. Tinene uttom mongol. Bekkani mor pedor bidire muotto age, hoi dile paro. Somoy nei. Ei se orthe olode Mongol Sutro. Ecche prai manjore mui ahban gorongor, bolangor, tumi Mahapurush no togeyo ar. Mahapurush gorot age. Mahapurush ontorot age. Baredi Mahapurush no togeyo. Karon tumi no sino de do Mahapurush kare hoi. Mahapurush kare hoi tumi no sino. Ondo manje ei maj togeye, huluk panir moddhe maj togeye, maj bijirede dojat pora puri oi. Huluk panir moddhe jingiri maj bijirele tage maj, uol maj, budung maj dotton. Dotte dotte igille ekko molo. Igille no hoi, bojoro agedi. Maj bijire loi dete, maj bijette bijette hada nei maj. Dora aji de si majcho. Si majcho hada hude diye gore sei mocche de. Ei kine yote pedo tuwa loi de gom maj. Mukko pale batti, bor bor maj. Hintu si majcho dora dine gore jibonan sei. Ei ye do olode sotguru towade towade toma jinghaniyan sei. Ekkore borbad do. Ei senotte olode sotguru age, Mongol Sutro rubo de, Ponchosilor rubo de, Ottosilor rubo de, Ma babore dole dale lalon palon, mokko loi huji deinei de, mokkore dole dale lalon palon. Elagat sonnasi jegun agon, tarare dole dale hosto no piyonne Brahmacharya paleba tare sujug subide gori dena. Iyen olode uttom mongol. Bujile do hodagan? Ebabe de palle mohapurush dorkar nei, nije mohapurush o tumi. Te mohapurush toge pagoi, mohapurush ore boi theba, Ponchosil lo no paleba, mot porane mekken dabi no paribi. Gorot poda patto puro hujudon no hebar mone obo, no obo do jingiri. Heri mohapurush na santi no heba do. Bhat pile aja guri thele ono pen no pore do. Habore de do, mohapurush aja guri thele ono santi no obo. Ei juro juri ulle bhikkhu, mononiye gurobe, Bodhimitro. Hi na? Bodhimitro parapang, 5 salan mocche de ibe. Bodhi bhante dagon de ai. Ei sibe bhante jekke tara bidire jebatte utsaho der. Te hotte, "Mui ole hoide Burma jormo lom mui, odorare hotte. Hiya, Burma mileun hoide dabana dangor. Ta Burma mileun dabana dangor, te se rani hebo uni. Dabana dangor pokka se rani hebo uni te, hibba siyuni hebo, na pherai guri hebo uni." Te mui aini utte yo. More dikko thoda thoda oitti. Mui homotte tui sini hi enne hoda, Bono bhante hi hor tui sini dang. Burma jormo lobe tattun puna puribo do, kormoi tore jormo nibo. Bejara Burma jormo lobatte Bono bhantere tibur tibur salam gorer, molode nurolibo haba jeja. Molode attang haba jeja. Olo ni kena, e senotte olode, a pokta ode ai, milebo pokta, ranga de ai. A se rani ebo oinei de, eh? Na se olongkar dokke pini paribo de. Medra iyen medra buddhi. Te senotte olode ikke jeni holo, te henyan bela, bhikkhu songho tumi jeun boccho, senotte ekkan guri hoda hong, sen berai hong, sigon gurone hojje bajele ma babe sorei duon. Ma bappune hojje bajele har bajje dagi sorei duon. Mem bajje har bajje dagi. Mem bajje ole har bajje, se har mem ole hen mem hojje bajele honna sorei dibo. Bhante dagi du jan. Te bhante dagi sorei duon. Te bhante dagi hojje bajele honna sorei dibo. Tara guru na. Ei se manje olode laj gore hoda hoye. Bhante dagi hojje bajele sorei diye ne ar, bekkun madani ucche. Karon je dege dagi tibur tibur salam gore. A hojje bajiyo, ijjot pan jai. Ei se manje ama bhante gunottu hojje no bajje de nije nije mohapurush ona dorkar. Jar soritro te achoron goro, achoron gori noi suk gori thago. Hoda olode siyen. Paile achoron goro, ogrosoron no paile jidro ijje sidro lokki gori thak. Pijedi no lami, ar manjore bibranti sristi gori no di. Iyen oi pattur uttur. Ei senotte ikke ja, bohut holo. Te aro mor je ekdige guru thakur, aro ekdige olode uju guri hodo gole. Te hujiyo one bejar obo, mo onno neye dadayo hoi parong mui tare. Ba babayo hoi parong, ba dadayo hoi parong mui tare. Te dadayo dagi parong, babayo dagi parong do. Ei senotte olode, te age, te hiju hoda hobo aro. Te ecche je tomare dayok dayika agon, tui jeni holo. Ecche je juro juri iyet je mui onek jen kahini age, mui dui no paron bibinno karone. Mo jana mote juro juri mui jen jeyo, juro juri mattuno idukko mani no adibek sombhoboto. Oi ni hodagan? O no adibek. Juro juri hiyongot, eriye hoda adibek hintu mattunot, hintu manuj idukko no adibek. Iye to hom mui, judu jang lokko lokko manuj on. Se kaje mottun hub icche. More jara jara darai goron, hojje herengalor otte noi, monomalonyo obar otte noi. Manuccho ei je hi karone dukko pa jar, hi karone santi pa jar, ei somosto ini alap alochona gurinei dukkonottun hengeri rokka pa jai. Ei iya, te ei hodagan hobatte mor bari icche. Sigon sagon hiyo jei no parong no ade. Te hinjan bela hoi dilung hodani tumi. Te kaje ikkine tumi, ekkine Mongol Sutrore dole dale upodes sunibar ole moi du jeyo. Sapta dige hoi di. Hi hon line-e sunibi? Maramari haba habi se line-e nei. Se line-e mui nei. Hojje herengalo se line-e nei. Durlob manob jibon sarthok guribatte. Ei siyan olode mui agong. Te haje bekkune jekke gom pela hola, ikkine dole dale Ponchosil loyo, Buddho Ponchosil lobatte no hoi, Ponchosil palebatte utsaho di, Ponchosil palebar chesta goro, Ottosil palebar chesta goro, sonnasire dole dale lalon palon gurinei guri tarattun ja juronat tara agon, jiddur juri bacchon, tarattun upodes loinei loi, kujol okujol sotto mittya jachai gurinei guri, jiyen kujol gom po, siyenore grohon goro, jiyen tumi grohon goille hosto peba, siyen grohon no gojjo, thego no gojjo, siyen upekka bhabe tumi rago, ebabe guri rago. Te jemon ei jonmo hoite je jala docche ni por, kothin jibon danor punyor obabe, otit hoite bortomane je kothin jibon dan goror, ei kothin jibon danor punyor phole ihokale tomar ei je madi dola, jiyan tomar bongso purbo purujedi jeyon, se madiyanot piri piri porjonto dole dale sinte nei, dor nei, ar loba docche nei, sanyori nei, hub nirapode madir moddhe sil ikko thele sillo jemon nirapod guri thai, side sojjani guri. Ei madi, pani, ei songsarot jotokkon jeda ago, sedokkon side sojjani guri pare. side jottani gurinei bojobas guri pare para upojukto poribessan guri udok. Guri udine udi moribo jebongoi bekkun, mori jebar age tomattun sot gyanan pherot peinei pem. Jahate tumi ei tinobul sari ubai dukko bondo oinei durlob manob kul ba debo hule tumi jonmo grohon guri paro. Manob kule gele jonmo lole debo hule ei kothin sibor punyoan peinei pem. Kothin sibor punyo jiyan age, se somosto protirup dejot jonmo loinei obab onoton, jala jontrona, mone no hoye gurinei dena, bekkanittun mukto peinei, manjo dokke manuj oinei bojobas gurinei guri tumi debo manobor bek otit bortoman punyor phole obujol jana ojana ja bul goccho, se buloni bekkani bongso udok, najo, bojjo, bojjo neje, otit bortoman punyor phole, bortoman hoite manob somaj, Buddho adorsho, Arjo somaj, Buddho adorsho, Bonobhante hoi diye, Arjo polli gram, sanyen mon manosik gori udine, se dokke une adamani gori udok, hiyongani gori udok, gori udine udi, je ohetuk manuj, tara hetuk ottok, jattun hetu age, tara bhobo songsar dugottun, onitto dukko onatto, obidde trishna hoi gurinei, Buddho dorson dhormo lab guri, jahate tara mukto oi jei paron. Mukto oi jeinei, ar jara tumi ago, punorjonmo oba, ei punyor phole, jotokkon tumi dukko mukti nirod oi no paro, sedok din debo manob kule gele sommuk dristi manob manobi, ar debo hule gele sommuk dristi debo debi oinei, debo manobor uttom sreshto sukkoni gurinei guri, somosto pap mukto, bobisot Buddho sasonot jonmo loinei loi, te onitto dukko onatto gyanan utpotti oi, pap mukto oinei tumi bana punyo guri uda. Punyoano onitto oi jebe, buji pari ne pari, tomattun sari arjo sotto gyan, obidde trishna hoi oinei, asokkoy gyanan oinei tumi jahate orohot ei phol lab gurinei guri tumi bhobo songsar suk dugottun ajir oinei mar bhubon di guri omar bhubonot jahate tumi mile jei paro, ei boran dinei di hodagan thum guri dilung ebol. Ini bole sej jibon porjonto hi dukko? Moribar agedi